Nenda mũnenge kw'oko kĩsevenĩ, ngethye kĩsevenĩ. Ataĩwe Yesũ. Kĩndũ kya mbee nenda ũmũtũngĩa mũvea inyw'onthe kwa sababu ya kuja. Niko na wageni ambao hawasikiki Kamba, na ninashukuru sana kwa kuja. Kama mama, nasikia kulia na sijui nasikia vipi, kwa sababu tulipanga hii siku mwezi wa 9 last year, tiwo? Na huyu kijana ni mwanangu. Onela ngakwa, Ken aketwa mwana Mengele. Mwana ũũ ndyaamũkua na ĩvu yakwa. Ĩndĩ mwana ũũ eanĩle kwakwa na Joe ũla nakuie na ĩvu yakwa. Nakomanie na Ken eana ũu eana. Na nyie ndimanya Ken naendie mũtandaonĩ wa TikTok. Na nakomana na kamwana kaumangawa mũno na andũ. Na nyie o ũndũ Stella nĩthaa andũ masyaa nĩ nzeleke nũndũ nĩkanasya syĩndũ matekũelewa. Lakini ndiĩ nzeleke, nĩ o kĩveti na nĩ mũsyai. Nũndũ andũ aingĩ mendaa noona kana kekũumana ndikakende. Na nyie ĩla noonie andũ mayumanga Ken nasya ngwenda ũmanya mwanake ũsu ĩ. Ĩndĩ aumanaa nĩkĩ? Tyo mwĩsĩ nĩwaumanaa? Na aumangawa nĩkĩ? Na Ngai andethya nakomana na Ken mwei wa kana. Na neethĩa mwana ũũ nĩ mũathime e kĩnengo kya ũsũnga mbee, esũnga ũkethĩa Ũkamba vai mũndũ ũsũnga ta Ken. Ayu namwĩa kana nĩenda ngũĩvĩe studio, ũthi ũkaine wekae ũsũnga mbathi syene. Na yu mwanake ũũ nĩ mũĩ pyũ, asya Ken nĩ mũĩ pyũ. We Ken ĩla woonie nĩmwendete na wendo wa w'o, eekunĩla vau na asya, Stella, ĩla nathi studio, nyie ndyĩtĩkĩla kwina ũtevo. Ambeteelile kuma kwakya mbaka nauma wĩanĩ saa 11. Neethĩa kana kaa nĩkaleile kwina. Kasya, ĩla mamu ũkavika now'o ngaina. Na kyalo kyakwa na Ken kyambĩĩe vau. Na andũ masya mwanake ũũ e mũtwe mũmũ, Ken nde mũtwe mũmũ. Ken e kĩlĩko na e mwĩwi. Ũmũnthĩ Ken kijana nĩumaa mũndũ. Nenda ũmũtavya ũmũnthĩ ndainĩte. Mwĩai Yesũ nataĩwe. Ĩndĩ, lakini Ken ndaumaa mũndũ atamũchokozete. Tiwo? Ken inywe mwaona Ken ũkũchokoza mũndũ atamũthĩnĩtye. Na yu kuma ũmũnthĩ ndienda ũkũlya ta kĩveti ethĩa ve mũndũ mũsyae Ken na Ũkamba. Mũmbekanĩe na mwana. Nĩnamwĩsũva, Ũkamba tafadhali, mbekanĩai na mwana. Nũndũ aumwa na athĩnw'a nĩw'aa ũndũ iveti ila ingĩ syĩw'aa, ũndũ aa mwenyu mew'aa, nĩw'o nĩw'aa Stella mũinumĩa mwana. Na mwana ũũ wakwa ti ndia. Na mwana ũũ wakwa akathua atwae Prado. Na mwana ũũ wakwa akatw'ĩka mũviasala mũnene vyũ Ũkamba. Na kana kaa kena myaka ya kwina na ya ũvuma. Na nũndũ nĩyambĩĩie, mbekanĩai na kana. Wĩthĩe ĩvinda yĩĩ Ngai ũkanengie ĩvuso, nĩkookĩla. Mwĩai Yesũ nataĩwe. Nyie ndaaumwa Ũkamba, nĩnesie kũumwa nũndũ wa Ken ũũ. Mbaka nesa kwĩwa ndiĩ mũũme. Na nyie ndiona ko nĩkosa mũũme. Ĩndĩ mwanzisya mwĩona nĩilye o kosa mani. Tyo mũkona nĩ ngaũsi nzũvĩe. Tyo mũkona nĩ ngaũsi ngũnĩe wĩa nesa. Na yu nĩumwa nũndũ wa kũsapoti kana ũno. Pepa mũthũku pyũ. Ken ndikaũlekya. We mũkau kana kayo ũsyaĩte mwĩ makwa. Inyaku eetiwe wĩ mũnini na ndũkasyae wĩ ndiwa. Wĩ ndiwa nĩ sawa, ĩndĩ ĩsu ti identity yaku. Nĩ mwenyu. Ve kĩndũ wambĩtya ngaũvata. Ve kĩndũ waenda ngaũlea ũkũnenga. Nĩnĩũkanasya ta mũsyai. Kana kaa kekanwe nako. Andũ mathi interview kũndũ. Mũndũ ndamina interview ataneenea Ken. Mũndũ ona enda ũvuma, enda ikata, nde ũndũ wĩka ataneenea Ken. Ta mũsyai, nĩngũmwĩsũva. Mbekanĩai na mwana. Olũke athi nthĩ sya nza. Ngai amũathime, amanyĩke kĩla vandũ. Nũndũ ndata yake nĩ ndĩkũsyawa ũmũnthĩ. Na mtumishi wa Mungu, mimi leo nimekuja hapa ili unisaidie tuwekelee huyu kijana mikono. Toka kudedicate ministry yake, nĩ vai kĩndũ kĩngĩ toka ũkũna na kũmũwish well. Na yu nye nũndũ nĩngwendete na ngoo yakwa yonthe. Nye nasya nĩũngamaa na newa nongama nĩnĩte aeni ma ndaĩa. Ũla mũsee nĩyawa ndiĩwe. Andũmie ngwete 100,000. Amen. Thank you, thank you, thank you. Ũla mũsee nĩyawa ndiĩ kyaũ? Ndiwe. Ũla mũsee nĩawa ndiĩwe andũmie nĩkũetee 100,000. Nũndũ nye ndiĩkaa syĩndũ nĩvithĩte. Mwĩai Yesũ nataĩwe. Amen. Na yu nye nasya na nĩkũnaa na ndimina. Ya. Ũthi ambĩĩa ũthi va? Iye, ti isyo ii syonthe. Umya syonthe ila syĩ vau. Mwĩai nataĩwe. Amen. Ndi ũtonyi mwingĩ mũno nyeta mengele, kaũtonyi kakwa no kanini keana o ũndũ nĩania. Ĩĩ. Na mavata nĩ maingĩ, syana nĩ mbingĩ. Nĩw'o, mama. Keni ũũ nĩmũnengete syĩndũ mbingĩ, na ngaũnenga ingĩ mbingĩ mũno ũndũ Ngai wĩndonyethya. Nũndũ kwakwa wĩ mwana. Mũsyai anengae o mũndũ kalombe, akamũnenga o kakũkũ, o kavũli, ngaũnenga tũlombe, tũvũli, magiũka, ngamũnenga mũĩthye ta mũsyai. Lakini ti kĩla ngũmũnenga kĩ maana kwakwa. Kana kana akatavya kĩndũ, onetha nĩthatĩte ata, nĩkew'aa. Mwĩai Yesũ nataĩwe. Na mũkoo wake nũnengete ndaĩa ta mũsyai. Na nũndũ MC nĩwambumĩthya mbesa vaa mbee, nakũnenga 10,000 na ila ingĩ ilĩ. No, na vaa ii nĩ 40,000. Isu ingĩ nĩ sya simũ. Ngili ino 100 no sya mwenyu. Nĩsyo mbeũ ila naũvingũĩa nasyo maisha ma wathi na ma thayũ. Amen. Wĩkalaa Ngai ũla nĩthaithaa, ũla wambumisye nye Stella thĩnanĩ. Mũikaaĩthĩa na ĩvinda o na yĩva. Kuma mwaka ũithi ũthela, vaikatata ĩthĩa na ĩvinda maishanĩ menyu mũkanyivĩwa nĩ mbesa ĩtheo wa 100,000. Ĩsyĩtwa ya Yesũ. Amen, amen. Na nĩnaũathimie, ngũneenete maũathimo na nĩnĩsĩ nĩmekĩkaa. Na Magiundi nakwĩie nĩtĩambĩĩa viasala. Viasala ĩla Magi ũkũvingwa, mweew'a Keni ena nduka, tafadhali mwendae kũthooa vau, nũndũ kana kaa nĩ ndiwa katesaa matumbĩ. Na tĩkakwata kw'oko ta mbaĩ, ti ta Stella Mengele, nĩmwĩaa ekotinda ngathĩte nake ndae matũ. Ta mbaĩ, nũndũ Keni nĩ wa mbaĩ. Keni ũũ nĩ wa Mbisengo, Keni ũũ nĩ wa Kayeye, Keni ũũ nĩ wa Katũngwa, Keni ũũ nĩ wa Gladys Kanya, Keni ũũ nĩ wa Juni, nũndũ inyw'onthe nĩmũkie vaa. Keni ũũ nĩ wa Kĩsaũ Mattress, Keni ni wetu sisi wote. Ni wa James Maweo. Bwana asifiwe sana. Amen. Na tutamshika mkono kama mtoto wetu. Bwana asifiwe. Amen. Aje nũndũ nĩ mũsyai no nĩtwĩke emotional. Ve kawathi kamwe katanesa ũlika mitandaonĩ ketawa Nĩ Kyaya Nzaũ. Enda tũsũnge na tĩkemwe na ndiũnenga mbesa ii ingĩ nĩkie simũnĩ. Na maema kĩla kĩveti tũnaneenie nakyo simũnĩ kĩete maema kĩkethye nĩkĩkũnie wĩa mũseo. Nũndũ nĩnakĩneenisye ndakĩsĩ. Tafadhali, DJ uko na hiyo wimbo yangu? Ambisengo yu kabatinĩ wathi ũsu nũndũ niwe tata wa Magitala. Ai, nenge wasya mũseo, nenge wasya mũseo. maku. Mwĩai nĩ mũseo. Na nũndũ nyie ta inyia ndeke nĩnavingũa kĩwanza. Kyondo ndũende vu. Aye, ii ndienda ũnenga kyondo. Ndienda ũnenga mũkaa mwana. Mũkaa mwana. Oya, oya. Kĩveti kĩsokwatia mbesa. Tiki. Nake ĩĩ nĩ mbeũ ya mũsyĩ woo. Ĩĩ, ĩĩ. Mũikathelelwe mbe ungu wa ngilithũ ya ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto. Wĩthĩe namũkethya, o mũnenge kavũli kendũ kana. Mwĩe Yesũ nataĩwe. Amen. Na mũkiia mbũi na ngũkũ, ĩnwĩw'a nthĩwe. Mbũi ĩtaũ. Mbũi na ngũkũ. Nĩ sawa sawa. Mwe ng'ombe mwenda nĩ syenyu, nyie nĩ vaa mbũinĩ na ngũkũnĩ. Na mũyĩma. Actually, nĩ 105, nũndũ ngũkwongela itano ta December. Oh, nĩ 105,000, Misengo iwambongela itano. Nake ta Kĩtuĩ 5,000, 110,000, Mwĩai nataĩwe. Nũndũ wa record ya kwakwa. Nũndũ wa record ya kwa Papa. Amen. Misengo, nĩ wono producer wakwa, super producer. Ngai keka nĩwendaa tĩkalae city, ethĩa atũmbie nake iandamu taoni, amũie mũũndanĩ maki, ona mwamesya mbesa ata mwenyu ũũ nĩ ũĩmaa. Ĩma ta kĩveti. Ĩma kwaku kũikakose lĩu. Ĩma ndũkaumwe nĩ mũndũ. Nĩ kenda mũndũ enda kũuma Kenya ũkamwĩa ũndũ wangũnĩie simũ mũthenya ũmwe wambĩa. Madam ũũ wambĩie mamwethĩa wĩa nũũ wa mũĩmĩ wa kũumwa. Enũke tĩkome na nzaa, etha ve nzaa tĩkoma nayo. Mwĩai nataĩwe. Amen. Na kwa isu mbingĩ na nini, Mwĩai Yesũ namũathime, na imwĩka nesa. Asante. Twenda aeni ma Keni onthe. Ĩĩ, mwamũtĩsya na vane. Aya, nĩ sawa sawa, Mister James Maweu mũtĩsya. Nĩwe wandĩkie MCSK myaka ya tene. Nakwĩthĩie mũkutanonĩ wakwa wetetwe nĩ Bishop wĩ primary school. Ĩĩ, naĩ form one. Na tũikumania Masemba, wĩ student na kwĩsĩ. Asante sana, Mister Maweu. Nenda kwĩsũva ndeke yu ũndalĩle ala andũ maku ma nguvu. Nyendia iya foundation. Ala andũ ma nguvu. Na asyai methaa mate mbesa mũno, tiw'o? Asyai methaa maumasya o tũla tũnini. Mathokasya andũ mũsyĩ na maimauĩa. Kĩnanaia tũnini. Mbĩtĩe aeni maku ma ndaĩa. Ĩĩ. Prezo. Oh, 5,000, tafadhali ngũnangĩe moko. Mister Maweu nĩwatũnenga 5,000. Producer wakwa, Tobias Bisengo, Elevax Media, nake nĩwatũnenga 5,000. Kũnangĩa Bisengo moko. Thank you very much, my producer. Thank you, my senior and leader, Mister Mutisya. Yu nĩ saa sya aeni ma ndaĩa. Na nĩnũkie nguĩte amakwa. Nĩngwambĩĩa na Mũsenya na Celestine. Ĩĩ, mete moke, mete moke. Mama yangu aliyenizaa, nĩ kenda mũmanye kĩndũ kĩĩ kya kũsyaa ndeke kĩyĩthaa ngũĩ. Andũ nĩmekĩaa ngũĩ kĩndũnĩ kĩĩ, by the way. Kana kaa nĩnendie, na ĩnoosie, na ĩkaumĩlile na vaikũsyoka na ĩtina. Family yakwa yonthe yĩ vaa kuma inyakwa, na the only sibling nĩwe Auntie Mũsenya. Kwoou nĩmwona ndeke nĩ mũtw'ĩke? Yeah. Aya, sawa sawa. Inyakwa e vaa. Celestine, tafadhali, ũka, ũka, ũka ũndw'ĩke. 5,000 kuma kwa Tobias Bisengo. Kũnangĩa producer moko tafadhali. Aisema, jamani. Huyu mrembo ni Mjaluo. Huyo mrembo mnayemwona hapa ni Mjaluo, ni dada yangu, ni rafiki yangu, niko na wachache sana. Na amenisindikiza tu kwa sababu anajua niko na mtoto anaitwa Ken kijana. Na ametutolea pesa ngapi? 10,000. Mũndũ ũtaona ndeke, no mũmũkũnangĩa moko. Asante sana. Asante sana, Celestine. Aya, sũsũ ũka. Aeni nenu nĩetele aeni ala angĩ ma ndaĩa. Ĩĩ, twendee na masoma. Sũsũ nĩwe ũkwĩthĩa wa mwiso mena Mũsenya. Ala maku yu, kenda twĩte angĩ. Tiw'o. Ĩĩ, twĩte angĩ. Aya, twĩthukĩanĩsyei. Wewe syĩtwa yaku kwa kũno Prezo, nĩkwatya area. Prezo. Prezo inakuonoka. Kuja. Prezo, ndio huyo. Mũtumĩa wĩkaa moldings wĩ nguma mũno. Kabisa. TikTok wĩtwa Prezo nĩ woo. Ĩĩ, nĩ wosu. Thank you for coming. Ĩĩ, ano wĩana. Ĩĩ, nĩ mũnene. Nĩ mũnene. Ĩĩ, nĩ mũnene. Su nĩ mweni wa Keni. Na mũnyanyae. Eka tĩw'e nake okĩte ata? Ndienda umete omonthe moke. Ĩĩ, tũmeta, tũmeta. Mwaitũ wa Emali. Kĩsaũ Mattress. Mwaitũ wa Emali. Meshaka. Mwenge. Kĩsaũ ũka. Pastor Samuel. June TikTok. Gladys Kanya, Toki Bizengo, Nazi Mudhui, Ken Junior Pastor, mtoto wa Matu, MC Toto, Katungwa, Sam Young. Yesu mokĩte. Ya, nĩmathela. June, June. Karibia. Kĩndũ sisye kana twĩsĩ tũyandĩka onthe ala me mũtwe. Asu nĩmo nĩandĩkĩtwe yani. Gladys, Gladys sikuoni. Nicholas Mudhui. Nicholas, manager. Nicholas Mudhui, ũka vaa manager. Manager. Songe basi, hapa natoka. Namba ya simu. Songe, songe, songe basi. Wetangie kĩla vandũ Nicholas. Kona ako wĩ mũasa mũno. Afumĩthĩtye ĩngĩ. Ĩĩ, tũmetĩte ũu. Keno ĩthe ve ũngĩ wola aeni maku. Kayeye. Kayeye nengĩ wĩkalĩte nthĩkĩ. We inya BBC loka. Masi Mawĩa. Masi Mawĩa, tafadhali. Mambesi onthe mambete kwa ũkuvĩ aeni make onthe. Guest, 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 kujeni tafadhali. Na nĩ kenda yu tũtw'ĩke na mĩtũkĩ nĩngũlekya Kaneni nĩ kana nĩnenge kĩla mũndũ nĩenda ewete nũndũ you are important to us and thank you for honoring us. Yeah. Kwĩ andũ makwasya kyathĩ kĩĩ nĩ kyũvalũka. Ĩndĩ nake Ngai nũũ? Ngai nĩweeka take. Na kwĩtha mwoka. Leke mika. Nyie ndikolwa ta Stella. Ndũnge. Aya. Ĩtũmeta. No tũiwete ĩngĩ, tũiweta kĩla taete mbee. Eva Maweu James, nĩwumisye ngili syake 5. Ĩĩ, mwa. Oh. Isu syĩ syo mathaũ, isu syĩ sya malaa. Nĩwakumie ĩtina, nĩwakumie ĩtina. Kĩambĩa vaa ve Ricky B nĩwakwete Kaneni. Ũvoo wenyu. Tũnengana oyu? Ĩĩ, nĩ oyu kya oyu. Ti kya ũnene, kya vaa kya serious. Ii nĩ 3,000 na ngongela ilĩ.